Jehovah di bata na wapors hamin di bagasan buar ni Tuhan Yesus Kristus ramoti jala pasu-pasu ma ati-ati daud pikiran nami di nalau nangihon hatam. Amen. Shalom horas hurian itu hata ni di bata na gamit turpuk ni jamita di partangnya ngata diret mai sian buku Amos biddu 5 ayat napa opat saat ayat napa onopol songonon ma didok disi apo-apo mga luluy Jehovah ay songonod dohata ni Jehovah tu pinopar ni Israel luluy hamu maaw asa mangulu hamu unang tagunan luluy hamu Betel jala unang law hamu tu Gilgal jala unang taripar hamu tu Berseba ay tarbuat tu habuangan sogot iya Gilgal jala iya Betel gabi si Subada luluy hamu ma Jehovah asa mangulu hamu asa unang nirapok bagas ni si Joseph songon api jala sudah dipangan HP dang adong pangitopi di Betel nanggo sahalak ido yang go saatna hurian itu hatta dang lomoro hani debata toleransi manang kompromi tu dosa na niula ni bangsona alani sadala do tindakan na dohot sifat manang karakter ni debata na hagiki sadala do keadilan ni debata dohot habadionna sadala doholong ni rohana dohot na binahenna sadala dohasi sa anidusa merite asi ni rohana dohot hualsona na paluahon agka pardusa dohot agka nalilu di bagasad dosana sude tindakan ni dewata patuduhon pribadi ni dewata nagokholong ng asi ni roha dohot hasitongan manang keadilan pribadi ni debata na songonima na taida diturpukon rimas dohot na binahenna ala asi ni rohana dohot holong na masebelga tubang sona di Amos biddu 5 ayat na parjolo sa tunapatuluhon masetigas dohata ni debata tu panurirang Amos na ikon uhumon na bangsona alay di Amos 5 ayat na paupat sa tupanopon ditawar hot debata jalan keluar sian situasi ala na binahen na tubang sona ama jalan keluar na ditawar hot debata tu nasida asa dilului nasida debata buasa ikut dilului nasida debata ado na naing pasaton ni debata tubang sona di ayat na paduaw di dokma nung tinggang boru Israel dang tarbahes sabehehe nung bustang tutanona dang adong nanggo sa halak na pahe ibana hata nung tinggang patuduhon kepastian ng tinggang may sona nung masabi uhumi tunasida siyan perspektif ni debata na naing masa tunasida nung masabi hadadaw ni bangsoi natuduhon diait na paduhon manggubaron masa kejayaan bangsoy nung sinong be marujung nama jala nung tinggang be bangsona bostang jala dang adong napahehe na sida buasa tinggang bangsoy dang ala adong ekspansi militer tuluar siyan harajon Israel alay tindakan dohot ngulo na sida sa diri mabahin na sida tinggang jala bostang di ayat na patuluhod di dok huta na paborhaton 1,000 tading na masyani 100 jala na paborhat 100 tading na masyani 10 sugod di pinopar ni Israel hata tading na mahulan 10 sugod siyang pinopar ni Israel di tulu patuduhon nanay masa jala holang otik na matading siyan bangso Israel memang di ayat na patuluhon di dokhira na marporang mangsuwi na di paborhat 100 tinggal nama 10 alay sa sitong na hadadabu na sida ng ala parporangan alay ala faktor ngulu parugamon na sida ng manibil siya hasitongan jala hadadabu ni bangsoy patuduhon secara permanen liling na terus berlangsung di patuduhon markite gumbaran hata na mandok dang tarbahis sabihehe nung ngabustang tutano na buasa dang tarbahin bangsoy behehe ala sudi sekutu ni Israel na salilingon pangusadean na sida dang mampu be bakad dang olo be mangrupi na sida ra las dorohani bangso na asing ala tinggang bangso Israel
Jala ima na masa tu bangsoy. Buasa buhay masa na soni tu bangsoy. Hadadabo na sida sa sitong na ala faktor spiritual manang partodiyon ni bangsoy do. Pangso asyur na manaluhon Israel sa sitong na holan alam doi di tangan ni Debata manguhum na sida. Sa luhut na uhumi masa tu na sida hubar tu hata ni Debata. Ala di ida Debata ngolu parugamon na sida ng manibil siyan lomo ni Rohana. Alay di situasi na soni dilehod Debata tik kimanang kesempatan tu bangsona asa olo na sida haruar siyan na masay. Debata sa diri pasahaton solusi tu bangsona. Malua do na sida molo dilului na sida Debata. Gokon naro siyan Debata sa sitong na dang maul ulahonon na sida. Marhiti hadadabu ni bangsoy. Parniyahapan na niyaruban ni bangsoy. Rodo Debata manggokon bangsona asa mulak tu ibana. Didok diet na papaton. Luluy hamo maaw asa mangulo hamo. Takas didok asa mga luluy Debata. Jala diet na palimaw didok unang tago ng luluy hamo Betel. Jala unang law hamo tu Gilgal. Jala unang taripar hamo tu Berseba. Ay tarbuan tu habuangan sogot iya Gilgal. Jala iya Betel gabe si Suada. Dioraido na sida mga luluy Betel pusat harajaon ni Israel Utara. Jala dang didok asa diluluy na sida Jerusalem pusat parugamon ni Israel Selatan manang Jehuda. Alay Debatado ikon luluan na sida na marlapatan inti ni ibada manang persobaon tu Debata na sitong dang lokasi manang tempat alay relasi manang hubungan ni akana porsia dot ibana. Ubal gado Debata na manop pasudi inganan persobaon tu ibana siyan aka inganan persobaon ni. Disudi inganan boido manubba Debata dang ikon di Jerusalem, dang ikon di Betel, dang ikon di Berseba. Rohani Jolmaido na perlu terhubung di bagasan hasitongan tu Debata. Sada kritik natajong do o tuhalak Kristen nasay mga luluy tempat ibadah na nyaman. Kenyamanan tempat ibadah secara fisik dang sarupa dohot parjupangat ta dohot Debata. Adong do tempat ibadah na nyaman secara fisik, mewah, marasi, kiyamanan na terjamin, ala adong satpam na menjaga, alay dang adong perjupangan dohot Debata diinganani, ala dang adong hasitohan ni Debata, nang holong ni Roha diinganani. Boyro, tempat ibadah dang nyaman ala bogos huriyay, jarasay di kosa-kosa portibyon. Alay, anong perjupangan dohot Debata disik. Ala anong ni si hasitoan ni Debata dohot holong ni Roha. Hurian itu hata mga luluy Debata biyait ng paunom ni Dok. Luluy hamu madyahuba asa mangulo hamu. Asa unang dirapok bagas ni si Joseph songon api. Jala suda di pangan. Hapay dang adong pangitopi di Betel ng gusahalak. Na marlapatan adong risiko molo dang niulahon. Asa unang dirampok bagas ni si Joseph songon api. Jala suda di pangan. Hape dang adong na mangitopi di Betel ng gusahalak. Risiko na masay serius mo dang niulahon na sida. Nang ro Debata manongos api na mga ripaso sudi. Alay Debata sa diri rosongon api na manguhum sa luhut na. Jala dang adong manang isinabuhi mangitopi molo Debata sa diri na mga ripaso na sida. Sa desindira na tajong doon tubang sa Israel na manubba ganaganaan hatiay, na madokdang tarbahin ganaganaan na so mga luluyi, mangurupi Israel, mga maluwas yan uhum ni Debata. Nang taida, uhum ni Debata tubang so na secara positif, unang taida secara negatif, hira na marlomolomo Debata, pabiar-biar hon mangso na marhitiwaso na. Nang taida persitutuan uhum na ro siya Debata, songon persitutuan holong ni Rohana tubang suna. Dang anong naasing tujuan ni Debata? Asing ni asa mulak bangso na tu ibana. Sudido di patupad Debata, asal mamulak bangso na tu ibana, ay ibana do na puna bangso na. Hurian ito hatta, memang ditik kini panurirang amos, tung maolo bangso na mulak, manguloy gokon na siya Debata asa mga lulu ibana. Alanong nga terjebak bangsoy, di rutinitas, ritus-ritus ibada sabing.
nung nga merasa cukup puas na sida, mangulaon praktek-praktek seremonial di kainganan pusat ibadah na sida. Diri pun na sida, nung nga tunglas rohani di bata dia ritus-ritus ibadah na niulahon na sida. Hapi magigisi tutu di bata martinda pabayanan na sida, buita jaha di Bidu 5 ayat 21 sampai 27. Longoan do di bata di pertobatan na sida, sian diritus-ritus pilihan na pinatupan na sida. Terlumubi ala masebanggado na sida patupaoni. Biaka inganan na bersejarah di nasida. Ima Betel inganan perjumpangan ni si Yakob do di bata. Gilgal ala pusat ibadah awal di huta Kanaan. Berseba huta Nahea di inganan ni si Abraham, si Ishak nang si Yakob. Alay dang akka inganan na bersejarah di bata. Rohana sida dohot hapor seyaw na sida ng mandaw siya diwatay do na mabahin di debata na sida. Dan inganan jaladang ritus-ritus na manutuhon hubungan na sida do debata. Alay pertobatan roha marhiti hapor seyaw do hasitongan na tarida di ngulu na sida si ganupari. Ido na pinangido ni debata. Siyan hatorangan adong dua hal na mga bati bangsoy mga luluy di bata. Na parjulo kay puwasan ritual dohot na padwahon kibanggaan historis. Na jutyot manigay haporsyota ng partodyota sa halak Kristen. Budang halak na holaringgas marminggo mandohoti ritus-ritus sa Kristenon. Hira ng jonok si tutu di lalarohan na tinewata. Ape tong parhosom jala mangulahom akka na susuman dang anong pertobatan. Gudang do halak Kristen lalu berziarah beribadah tu kainganan na bersejarah tu Yerusalem tu Kanaan do lan na asing alay mulak siyan inganani tong do dang adong hamubaon manang pertobatan di nguluna si ganupari tong do gawe gijang ni roha nguluna si ganupari dang marparbuihon ha porsyon na tinibata ala ko la porsya di ritus-ritus sabing do dia kainganan na bersifat historis na sumabuan hawon ni roha manang pertobatan sejati. Asa hita pe hurian itu hatta nuaing unang terjebak di akka na songoni di kesalahan na saruba songon bangso Israel. Unang tarip pumolo nung nga marminggu mandohoti akka ritus-ritus na marlapatan nung nga bertobat behita jala nung nga hobar tu debata suding ulutta. Belum tentu. Ino na jojot dang disadari akka jolman waing dang menyadari adong na mga batihita gabi dang talului bede bata ala nung nga merasa nyaman ngulutta mangulaon akka ritus-ritus ibadah hapay dang anong pertobatan di ngulutta ngolu na mga lului de bata ima ngolu na olo dipulihkan olo di pauba de bata rohatta pikirata nang sudepa bayanata siganupari dang marargahita di debata molo dang saurdot haporsyota dohot pangulota siganupari dang marlapata kita halak Kristen molo dang anong pertobatan sejati di ngulutta ikon saurdot doha porsyota dohot pangulota ido na hinalomon ni debata amen. Ani Tuhan Jehova debata pargugi mahami di na mangulahon hatami asa homa na luluy hami ali Tuhan dang holan sekedar ritus-ritus ibadah hami marminggu alay totong mahami ali Tuhan marhamuwaw ni roha pikiran ng diri namin ni Tuhan. Pargugoy mahami ali Tuhan. Ibagasan kuha rin Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen.